sai stop. Mio, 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 mio mai sai stop. Mio, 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 mio mai sai stop. Mio, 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 mio mai sai stop. Ki o lunga lalo, lunga lalo. Nima ki o lunga, ki o kusino. Remix. You don't wanna talk to me, but me I don't know when you get your mind. I know you want a piece of me. You want a piece of me. I'ma make you do like this, so calm down, make you take your time. What you would do, pass it. What you would do, pass it. My studio. I've been waiting all night. I've been waiting all night, all night and day. I've been waiting for you. I'm ready for you. Can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale ma I lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pia I le Radio Samoa. Yeehaw! Whakarau! Whakarau! Langa! Lewa tula mai le tātou taimi le nei whawanga le fiafi le lua sifuruma le lua minute ua te aile tūla. E ono, whaatalofa ma whaafeloa I le whaafonga tāpua I le tātou tinu le nei vanga le fiafi. Malo le soifua manuia, malo le ngā lulue, malo le ala usu I tai au I whia ngaluenga peo na masani ai.
o le viinga le nae fo i le tātou matai le langi o no lana tausinga, o lona alofa ia malona anga le lei, ua mawhai e na tātou waulia mai, ia le nei aso i le fia ma le manuia, ia au iai tātou i fufuanga maisi o polkalame whanga solo, ia o aso taitasi. Via ila le lofa meranga le leo le tua wasa e alu te ngalue, sa lilo ilo manatu tātou te au dia maile nei aso. Le ngata ia oe sa whea ngai mangarua, ngā whapena fo i mātou ia sa whea ngai ma le tau singo ta mama tina. I mauta malawa, wai le ai ma sesio tātou e tātou te iloa. Le teimi o mai eile malanga le maliu ma le otio le 5 minute, te le iloa le me tupu ai. Ai o le tātou whaafitai sili le nai le tātou tapa au le langi, ono o lona anga le lei, o lona lofa whaasa fua mo oe mau, ua mafu ai o na tātou toi au lia le nei aso le fia male manui, o le vāwenga le mea. Eoe, yo le asa kako me whaipea whaapete malei fua mai le whanunga le lei o le tai au, ia wai whaalongo aku a maka o ngā kaupoloka lau mangawa. Au isi ka ngaka e whiala mai le tai au, o lae masau le manga au sionga lave o makua I vai ale tino lona winga sa tātou momoe mamalolo sa lilo I manatu tātou te toi au lia se aso fau tātou whaaftaila nai whaafo I luma o le atua I lona anga le leimo tātou mai tātou aso na nafi ma le aso whaamawina I le tala whele kakau kala o le kauari whaamawina le tala o le tau mo tātou I le malulu tele lo te mai tau atu o le aso na nafi sa mawina lona malulu I le ono. Ea o lo tilo atu fo ila le tala le tau o le nei fo I aso. Ia e ono fo ilo na malulu. Lona winga. E le ula si so kako le malulu e maise. O nei e tātou tua sina. Lea ua to aito nuu mai lea tu nuu nei. Mana tua le tātou si seni le sa tātou tantala no ai. Ma faa manu yei nei le to telo I lato. I niso lato lo faa pena. No faa ngā solo pere process. Ia o lato pepa. A maise I lato wea ngā vaa I le porkalame lea. E fo iniso I lato. O la ua maua lewa noa. Ana se whakaikali se I kau mawhangwhanga. Langa lewa paku kako I kau maruru. Lona winga e iai nei ta mamana tina mātutua e au ngā ia lato. Le tau o le maruru I o lato tino. E iai fo iniso I lato. Nga paku au kako le maruru le lea lo I Samoa. Ia onga o kako iai le tau maruru. Ai whapena ia. Tūmanga nai tina o niso I lātou ma mai te le maruru o niso I lātou e makua maloki le maruru kamalanga e makua manga ia. Ia ana o nai tina ma nai tamau o tui whaimilanga atu le tātou tiru ia ono le tau maruru ia tau pule I lola ma le malosi mai le atua e maua pea lo lātou malosi ia mea o roa toi anga I toi Samoa. Wa wharongononga kulawa a maka o kau ngase ngase ko inga malalomkua. Koe a mai ngai a mai nei va ai le fo mai ia masiaki le fo mai o le mesili na mataua a fele tanto por kalambe fa tano fatu nei au na tutofia le tua le mafai ona fa ngalo ia te outou ono le taua tele male matango fio le ngaluenga fita o lo fia ngai ma outou I lea va yaso ma lea va yaso le ngata I le tapenaina ia o le upu fa wina le tua o wanga o le kalesia au le tapena ina ia o le olanga wha kirisiano I tutonu e kalesi o ke merengei wa se ngofo se ki apolo I lungo se awala eoe e lua vaenga le ua whaima no whanga tu maur ki apolo o lo loto makokongo le farsa eoe rondo winga a wha la we tele mai le tala o tutonu o lo ainga ma tutonu o le farsa e ele se alu wakua marki apolo I le ainga pakaku o farsa pasairo mal me vangi fa fonga le ku e le sikanga ke alu ku le ainga la le ai fo I mal farsa o makua fa le kongwa le ko sauro fa palo I fale le fiefi vaenga la le na e fa ai tete I ai tatou o le tatou nga I le fale o le tua e lo se fale ka ko ke fetau ai maka ko misa I kupe maka ko fetau I po ai le leia I o ngala e po ai manga ia langa pea po ai la popo nga kaukalinga po ai papangu nga vari lau nguku o ai fainga felea o ngala maka Ol me no we kako o kele la o fai kali pupungi o maka ewe o le fale sa ia o le fale e pa ia le falsa ewe
tātou ora le whalasa tātou te oe tātou te tāpuai. Ia, e se la se mela alui fuolesi whamasingo fuolesi. Ioe, o ke fia whamasingo. Ioe, o ke fia whamasingo ranga ngā umarelea na wā onga ere I avea oe o se whamasingo. Ioe, mea fo ngā rainga ele ngofo se ngofo whamasingo. Langa ke leo ngo mea I se whamasingo. Elei fo soko mai whapiko e avea oe ma whamasingo. Ia, ar mele oe e kako. Wa mu linga whamasingo le oe e kako mele oe e o le laa kua o lea whamasingo mai elesi. Laa kua elesi whamasingo mai elesi. Ka o whiro ora fia whai whamasingo ngā. I ke ua pō ai o e sisi. Ai ka kou e wha fōi ere vi inga man wha taile atu. Tātou o tātou te lango lango. Ave fō le tātou tau au I ngā ruenga whai whi au I alatou. E leo se ngā ruenga whai ngō whioro whia ngai ma au nā le atua. Ia ava ai mai la le fai fia ngai ke la ko makwai makau kia lo lango ke lo e ke manguia fa solo ako ai ava ai me le fai fia ke la ko ngai pe ke fa sanga kau kia ke lo e mala mangela so ngafu a maka ngai ngase ia saka kako ula ise simia ai ka ko ke ula yo ngale ko makako ka mafai ka ko ke fa ka ku ma fai fia esa I kala kus ya fatalo fatu fo I patele ma patele tamai te sa monike malo le soi fu maria ya te otou me se fo yo fe am ngaruenga pe ona masani e le nei fo I vaiaso ya male nei fo I vai teimo le tau marulu o tatu yai fatalofa e kopo molante so swani lato faletua I so se fata faitaulanga ma so se pitanu ya ma so se atunu o le nei lalolangi ai mai se ia faife au tā lai manai missionaro le tātou atunu oi lātou ua si le lima e avea I lātou e whaimo tātou sui e tā lai le tala le lei ia o le malo le atua atu ua pe I tātou avea I tātou tangata e tala ia le tala leanga ia ma wha leanga atu I lesi tangata o le melaringa le ie kako kemiringa ia whaafonga maila faife au tā lai a missionary so o se atunu na te au mawai ono le ngaruenga le atua tolo pulou ia ma tatalo ia maua le malo sultino pui le nganga o le atua pui a awanga le leo le atua mo o tau so o se taimi tau te savalia I le ala so o se taimi tau te awhea I se ainga ia o ma le mamalu o le atua ma le pui ngā le atua whaafonga mai fwina ia tātou tau ainga Samoa o le fai ma o tau a mionga le tau fai nei fai fiau talai. Ia le sa nginga I talua I nei ai lunga upenga ta whai langi nisi o ainga. Ia le o ainga uma. Mai mese ata tau ia le malama. Ia ku ia le ngā mea. Ku le ngā mea o le tau fai. A ko fai fiau talai. Ko fai fo ingai le nganga o le tua. Aua ka kou ke vai maua lalo. Aua ka kou ke fa meleha au na le atua o lo ta lai le fina ngalo le atua awa ele ka lai ongo o lo fa vasi ia ko mau I pero fa vasi ngai ya wila le wo tilo antu ya wa te ale afo le ono na kako we kase kako pese kako fo I mai ai kako koi ori io o le afia le ori ma ia le malulu le ori ia ma va ia kupo anga me ke pisere nge afia po fese fale le ngawa e afiai vai po so ko fale sa o le nga vai po se driveway sa o le nga ke afiai ia ma vai po se fale masangi nga e le nga fale ya kaska ko pese lo suiva minuto na talo tu la fitu
tātou sa valvali atu le tātou proklame lungo le tātou wala ma se reporti mo tātou a wafe malanga inga le tātou atunuu. Ia ina ua mai a foi fe am ngaluenga sa fe ngai i le nei foi yaso na wa e ngai di fale o sionga lave wo poloka le tātou wala o tau mana va fata si masivainga na yo luma na yo tua na yo au tafalo no winga fa ilo ya te oe elena o oe nei lungo le wala o lo pisi fa solo ato ono to tele le tātou atunuu wo tau mana va fata si le nei vainga ole a fiafi. State Highway Tasi Lau te vai atu ia o lo mingoi le tātou motorway ai o faisina si lou o le nei a fiafi. Lono winga whailo ia te oe whai le mulu sa whapena for the Southern Motorways le foi whailo mai whaisi poloka o vaenga le na a maise ia o le tele o tau whetaula inga awala lo whapena o na o whatasi lungo le tātou motorways le nei vaenga le fiafi whai le mulu alo sa ia pe a whapeo e whafonga mai le nei vaenga le a fiafi. Ile off-ram le i me Wellington whanga solo tuena Silver Park le ngata Volenci Aima Pin Rose tasi le na vaenga le whailo mai whaisi poloka le titi o le vaenga le na pe a whapea o e uia le vaenga le na ile nei fo ia fiafi. Lau malanga mai ile tātou malaiva lele sau ia mātou dei manukau poloka le titi le a whetaula ingo mori le ia i manukau pasi le tātou whanua tanua o inana le masani o na poloka me le tātou wala. Whanga solo mai a mātou ni Monroe tanka nini mapapakura o nisi na vaenga lo whailo mai lo whaisi poloka ile nei whaanga ole a fiafi. Ilungo le tātou wala lau papa whiololo le piso le tātou wala lau papa anga ia tu le whaitu le na ia pe a whapeo na te whaafonga mai le nei vaenga le a fiafi. O ne hanga ma le vaenga pe o na iai fo le na whaitu ia o lo o solonga le lei. Ia ai o lo poloka le iti o lo whaisina si lau le tātou traffic ile nei fo ia fiafi pe a whapea o lo e whaafonga mai ile nei fo taimi. O se vaenga le nasa reporti mo tātou ilungo le tātou awala. Ia wala ma foi le whaafonga mai le tātou atinu whailo mo oe vaenga ia o lo o pisi le tātou atinu ia maise o le manawa i o whiamunga luenga ile nei vaenga le a fiafi. Patalo fa le tātou por kalame ia su antolu maanave malo le soifua manuia whaatai le whaatasi mai le nei vaenga le a fiafi ia su antolu maanave alo whaatu mo oe mala inga whaatai ia le mafuta mai. Fetali ai tupai fautua lei tala taina soifua manuia whaatai le whaatasi mai se uso au le lei ma le la le lei koe ma ngimo lave nanai ma lor soifua manuia uso alo whaatu whaatai le whaatasi mai patalo whaatu se uso ia dan talo fauso lo whaatu mo o lua whaatai le whaatasi mai le nevanga le fiafi ia le gata foi lea peni amina ua lei ma lor soifua manuia se uso ia whaafau ina Tanielu pa masano tanto por kalame ma lor se fumaria whaafuina manatu sa manuia o whiamunga luenga o le nei fo yaso ia lau pepe tinonga Ioane se fumaria whaaftaile whaatansi mai whaataro whatu tina ngā wang mai i Coast i Ausetali o ina whaile te hea tina ia malo au whaisi malulu o tō le nevanga la fiafi whapenga fwoi mako a malulu o kemi fwoi o mako ia ngale umar ka mau de langi misi de paipa moilo ele ia ma sesi me ko pisi fo ye o le fo wa makanga se fele vai ala ko langa wa faisi kaunga ka o le pawa tira sa ene alo fatu mo o luma mama fa tele fata simale de vang fiafi alo fatu malo le si fu maria ya malo fo le nga lu fe am ngalenga ya pe ona masani e tatou le nei fiafi luas fo le 2 minuto na tala le fitu te fa salawino tatou tala mai Samoa. Ciao, filo alle pista. Sua fa alongo maiottalina. Tu mai olo wanganga. Mai mo ua amatana yo faina. Toa salau kuro. Ua amatala usho. Reki en shilai nei mea fo. Toa salau kuro.
lava. Ya so mo le onya. La ubele esa faila umiti. Tai beba neile afiafi. Lo manongi wasa sala. Se fua matala e imate io uma faufanga lola lele o peio legiona o fainga tau puna fama chala peio le aulo na mala mala me so my island lady won't let you go. Silly lava oi benino le basa. La au ma fu matala. Ta chino mai wana o lava. Ya so mo le oga. My island lady, free me, baby. I just don't know what to do. Can't pace myself, for I forever think of you. Got nothing to hide, just to be by your side. Baby, tell me what you want, girl, and I'll be there to provide. Rewind and dine, constantly want you to be mine. Go back up, everything will be just fine. I know I'm looking for love in all the right places. My island lady, wanna what's a sea lover oil? I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Silly lover, oi benino le basa. La uma fu matala. Ta chino maya wana o lava. Ya so mo le oga. Ma fo mo was out to la sea. Be ama fo ya o la wani. Ne yo ma si. Le so ma le o le ne la langi. Forma tsago fina sunga ya Richard Panka manisi no fatunga mota to le nei fovanga la fiafi ya bisele tau tu le radio Samoa suli me tolo amomol manavanga wenga musika wala mafoi ya fianga ifo barku ko le nei fiafi tira sa ene tina ngawang malo se fumaruia fatano vatu ya sina leo lungo le tanto YouTube channel fatano fatu malo le se fumaruia
ile nei fuvanga la fiafi fa fa mai lunga la wala fa le mulo sana o mana batu tanto report le wala lona winga fa le mulo fa si piso le tanto traffic ile nei fuvanga la fiafi au ole na te tolum kuka nga sese la kuka banga ya ka se nai tole nga kuka popo le maludu la solulu ya la tau ole taliton mawai ale olaiva hey ole taliton le kama le alo mawai ale olaiva hey ole taliton mawai ale olaiva hey ole taliton le kama le alo mawai ale olaiva he a utonu ile langi ole a osavaliai ile olaiva matendo fama lo faula fama le akule pale ole ola ile ola e fama ve a utonu ile langi ole a osavaliai ile ola e fama matendo fama lo faula fama le akule pale ole ola ile ola e fama so ya feel my hallelujah so ya feel my yes so ya feel my hallelujah atu male fama oni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile la langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle working God he is a wonder he is a miracle hey he is a miracle working God hey anganga wa awina mai hey anganga wa awina mai talia ete ola ai le anganga wa awina mai le anganga paya hey le anganga hey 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 afio Yesu le langi awina mai bailana polo ai awale tua Jerusalema seya emaua na tooloa failana ngaluenda oia ole atua faiva vega oia ole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oia ole atua faiva vega he's a miracle working God he's a miracle working God he's a wonder he's a miracle working God demna wa awina mai demna wa awina mai talia ete olai demna wa awina
fatali laia se Lucy wa overlowing upia tunanga va at fale lelo wolanga se Lucy le mutu ma via se Lucy se falo molaya tuna winga va at fale lele toya ina Lucia lo ya ufainga fiwe kama faya kuwa ovaloka se sasa alongo maya papa pai palele la siva awa eke fa alaka molelo ngalabo se kama kiki Lucia fa magnifique ula ya la fika ile mangaya Lucy se fatali laia se Lucy wa overlowing upia tunanga va at fale lelo wolanga se Lucy le mutu ma via se Lucy se falo molaya tuna winga va at fale lele toya ina Yeah, let me tell you, girl. Lucia sa loko may lolo sunga awa eke pisa. Wanga o se fautuanga ko o sunga awa eke ika. Ua o kele lo sawa sawa ua mola lo ai sunga ole masinga. Koe sui lau kia ku ile reverse koi fo I ilo ainga. Fai fai malia fai fai le mu ke ia ke sunga ua e pa u. Kangwa ku ua ka e lolo o nga e kangia ile masusu. se Lucy if you take a beer se Lucy wa overload bulikia va at fale le e mawala va oi fumule se Lucy it's all falaya se Lucy that's up to we appear but I la upasi ne emo ane ua esa vale Lucia ua le fia Lucia ua ovale pamu pia Lucia ua kau make ia Lucia ua le kaulia Lucia ua le fia Lucia ua ovale pamu pia Lucia ua kau make ia Lucia ua le kaulia Yeah, man. She looks mighty fine when she smile and she shine. She walks and she talks like there's nothing on her mind. She angel in the day and she devil in the night. She got everybody feeling crazy every time. She's sexy, she's lovely, can't get her off the mind. She rocks my whole world and I wanna make her mine. Lucia ua le fia Lucia ua ovale pamu pia Lucia ua kau make ia Lucia ua le kaulia E ole na whawhiwhianga le nā mō tātou le nei a whiawhi marasunga i a Richard Parker i a banisi nau whātunga mō tātou.
whanofo fi mali e fo i le afia fio le solulu i le malulu le ua sau. Ia matulanga pe o na yenga nuenga le afia fio al mele i ka koe kusape malulu e le avea le malulu ma awala e tu ua i au ngā luenga. Ia pe o na masani e le neia tunu. Ia pe o na sila fio le neia tunu e ke usu e ke aru le wauli e ke aru le po. Ia e ke whainga luenga i le whai ungo le vai aso. Ioi. Tulanga na pe o na yei neia tunu e le pe o le tātu tunu o Samoa. Ia e le ngā lulua i le aso sa. Ia aso to na i a faso. Ia wa lele bangai. Au ka koingi. E alu fasolo a ko sia ka ko amio. Ia ono o le tulanga fo lea. Ina ia maua pea le tamau a ingo le neia tunuu. Ia awa ia le tausingo nai o tātu a inga. Talo fatu sina leo lungo le tanto YouTube channel tina ngawang talo fai ia alo fatu tele fata si mai tira sa ene lungo le tanto YouTube channel ia le ngata fo le so uso ya ten ia le mafuta mai le fatu ten mo lua tele fata si mai lunga o le tanto YouTube channel mo le tanto por club me pay on yai leo tal fitu si mai fa fonga le te fa salawina o tanto tala mai Samoa. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo e lo tātou o tino o tātou mafuta le nei fo i asa fau i usi mai ala whaafonga. O le asolulu lo ngā tutonu le nei vā i aso o toi tau wau fiai ngā luenga. Ale whaamsinonga o palota. Mo le sue ino le tangi o tua inga o whainga whaalatua. E mafua mai le palota la ititia vai maunga toru. Le ana toe sa ili eise sui usu fono le tu malo palota. Ma manu malo ai le fionga lauti mu ia wele se va ai. O le fionga ia tei o li iseu fiti e masuna se eile no fo le tu malo. Ai na wha ma vai ma le tofi o vai maunga toru. Ina wa suia lana langolango mai le vai ngai pui pui a ia te tau o tangata. Ile vai nga wha upufai o le wha tua ile tua Samoa o tasi. Wana whauru lea tangi ua mori aile sui whaipule. Ilona ave o tupe inisi o tangata palota. Ma ofo ina fo i le ta vale au mai aile fale matoe mamori se tangata palota. Wa whauru fo i le fionga lauti mu ia wele se va aile na tangi. Wa tali atua i mori anga fo i o whainga wha ala tua. I whaato sina o lea palota la ititi. Whaasanga i le fionga taiori i seu fiti ai masu. O le sorua le vai aso na te nei na wala awai mo le teimi mua lea tangi tau palota. Ma whaatūlanga i loa lea sorua le vai aso nei. E amata sue ai mori mau. E to lua whaamasino le whaamasino nga maua lunga le ACA. I le sue ino le tangi tau palota a vai maunga toru. O sue ngā leo ni so tanga i Samoa i le whaalavelave le tunu o Vietnam. E peo na tua i aini ali i te lavou e to lua mai Samoa. O mori ai nei tangata e to toru, a wha ngā solo ai pea sue ngā leo. O i lato e to toru lea e to lua lo tau fia le vai ngā leo. O mori ai sori tū la fono, o le ave o wha mtalanga se leo. Ma le sori tū la fono o le whaia leo ni ngā yo inga wha ala tua ma le pio, po le corruption. O le ali o James a tua, wha pel te mai tai o Nakita Giles, ma le taude leo Fred Papalii. Sa tu la il fam sinonga fai tu malo i le solua. Mo le vala unga mua o lato morianga. Peita i le tu inatu ni a lato tali. Ona i le i fa mautu ina morianga umale o leo. O James sa tua Manakita Giles. Na tau fia mai leo le malaiva le le faleolo. I le solua sfuru valu o me. I se fai ngā malanga le e New Zealand mai Samoa mo au kilani New Zealand. O i lato e to tolu o molia o au fia le to iwa o tangata o tau fia. O na toe wha o ngā lato tau ngā tupe. I se wha atonunga mai le vaianga sue. A le whare tupe tu te tonu o Samoa. Ma le so duas fu tolu o le masina ne yo yuni. O le ato e tutu la i ai i lato o molia. I le wha amsinonga wha i tu malo. A o lumana i ai le toi usui o le fono a le pāle mene i le asorua a sau. I le wha moe swala o pule le tala wha tau au tu fau o le tupe. O fuafuanga o wha o to mai e le malo mo le isi se furua masina. O ana ngā luenga whaatino. O wha ilo aile amata whaatino le masina fau o iulai. O le si tanga e 5 se lau tā la. Mo le pensione o tangata mātutua.
I lātou waulia le fitu se furu tausanga masiri atu o le matua o le soifua. O le saunoanga le minsta o tupe i le o whaataatia le tala whaatau o tua le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua oru ono le lua oru o fitu. O lo o wha ilo ai e tusa ma le fitu afe lua se lau valu se furu lima, le au pensione lo tātu o sinu o le a maua lea si itanga, e lima se lau tāla. O le au pensione waulia le ono se furu lima anga i atu le ono se furu iwa tausanga o le soifua, e tau se lau tāla i le masina, a e fato a ngava i le lima se lau, pe a ulia le fitu se furu tausanga o le soifua. O le masina fau i ulai e amata maua ai le whaamanianga, e lua se lau tāla mo pepe fau, a e se lau tāla i le masina, mo pepe mai le tasi le tausanga se iau i le lua ma le afa tausanga le matua. E lua se furu miliona tāla se vai ngā tupe, o fuafua le malo e wha aluai, ia malo o wha moe moe fito a wha matu tupe o lea whaamanianga, ia anuari le tausanga fau lua o lua fitu. O mafua lea fuafuanga, o na ua wha iloa le minsta o tupe na sa unuanga o le tala wha atatau o le tupe. O lo iai ni teu teunga o lo fia whaia, i le tū la fono o wha la tonga wha putu ngā tupe mo le lumana i marui o tangata. Wha pēa tā penanga le mta ngā luenga o le atina enga o ainga, maanga whaso tai, mo wha maumaunga o whana witi. Wa avele tu alalo le te malanga o le tātou manu Samoa i le tātou utanuu. E avatu lana lango a toa i tā penanga le aulaka pia Samoa, o loo sauni i le ipo lanolangi le tausanga fau. Ai maise o tā penanga mo lea wha moe tele, e ala i nisi o tā milusanga wha wao malo, a o lumana i le ipo lanolangi au se tālia. O le vai o le fonga vai le loto i fale o le pūlenga o le lakapi, mo wha lia ia le teitai malanga le sunga i asua heze di Yeremia, e iai o na fianga tele i tamata alo, ma lanto tā penanga, ma e tā ua tele ai le ngā lulu e fatasi. E te lele a fianga. E amana tua foi tātou e tele atu ia a inga o tangata ia o le la hau, mai atu te fia ia ai uma i tūlanga ia whaelanga no, ia o nu mafio anga o aia mai kalesia. E amana tātou wala wina e peona iai ese mai le tūlanga e peona iai le whaporkiki le tau e tātou. Ia pise i ua a vea ma vainga wala pela pia il fatinonga o nisi fa o nanga. Tonu lava ia o le tātou kūlenga man Samoa. O le aver Samoa mua a le fionga ia le marutu spisi. O au nei mal tātou kūlenga. I tāpe nanga whaatasi mal kapiteni ia ma le vainga o le leadership group o le au matua le au. Avele mato te patau lai. I tape nanga i whamalama whawama lo le i ulai. Ia ma isi whamalama whawama lo i le tausagare nei pēna i Novemba i le tātou tua ia Europa. O isi umawahenga i le whalo te whale. O le walafo i le awhianga ofisili ia whaperketa i whono ma le tātou lakpi Samoa. E nafa ma le whatinonga o sālau pulenga uma ia. Ina ia maua se toa. Ta ofi foile te siringia peama la peama fau tamata alo ia ile vesi tato fa no te fali mai ia foila le tulanga la fianga o alo mo fa na o la tunu ia ile tulanga ile vesi peona ia ile mo fa yona alo ile afianga langa o le fai tau ia ainga o tamata alo mo siur pulenga i fasara launga e peona ia i lunga o penga te whailangi, ia malunga o fasara launga ia i le ea. I le mwhana arofia. Ai o le nanau ta inga ia te au male pulenga. Ia ina ia arurue whaatasi loa, ia le tātou lakpie Samoa e peona iai. Ia manisi whau i lato lo i le laitu. Ia ngai mai whaul tātou au. O le ua latali o vaa. I le whamoe moe le lakpie le ipo la langi tau sa fau i Australia ia le uta tu la e mai le ma o fofanga mo fo e peo na silafia le awa fam aloi o fema silafia le malo la tunu tuta na inga fo e peo na fasa la fa la i tele ai i no pega te fai langi tuta na inga ia ma fina ngalo faria i ma vainga fo i lewa a matao na tali atule la pi Samoa
e whamanino nisi o wala o lo whapea ona pong sai pea ia nisi o mamalo le atunu. Ia o tapenanga lawe o tātou au. Ia o lo awele fokasa o tātou au i tālonga o lo lomanei. Ia hai lafo lesi mai ngai le tātou executive. Ia male board. Ia whiutana ia awase fofo. Ia mole nga iluma o tātou lakpi. Sua o se whaiva e si ia e tāpua ia e manuia ai a si ia tautaulia. Ia ai langa o se tūlanga manuia o le asau tua lalo. Ia o le tua lalo lava ia e le pula tama whainga. Ia e manvolusia lava o le lahau. Ia e whairere o whatau waha whai ma whangatau mole le whai au ka iulu. Ia le malu tusipisi. Whapea ia le pūlenga na man Samoa, le kapteni a Tangaloa Theodore McFarlane, ia manisio tino maritua le tātou man Samoa. Ia lafo mai whatutuanga i le tātou au, au mai lango lango, whatala ulatu, ia lau te talo, ia leoa, ia awale masio le tātou au, o le au le atunu, ia mai wa fo ini e se senga o fina ngalo ma la ngone pe na ia il tulanga o pulenga ia ma fatinonga o le tanto la Samoa ia la fo atu i kaita o la tunu e pe na ia il tono la kapi ia ma la fo itu ia e mo mirna lo fatasi se fatal tanoanga ma le te malanga o le tātou manu Samoa le fionga ia sua hese Jeremia tala i o le yaso feilo i pea Pui pui lo ainga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu. A whai wono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tū mau. Mai tanga. Po maua foise o alo i singa se tau manawa. E ma whai o ne whai e fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasputi alu, a wale suia le ngila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Bevela a. Ola nam foi fa fonga le tanto tunu le to fa salawino tanto tala mai Samoa sa ni ma fonga tanto mai se le tu fa tasia to fa tanga vai tipe tanga vai o le suyo Radio Samoa lo galue e ma to mai le tanto tunu mo tu fa tasia tanto tala wala fa fonga mai le songa fua se ia pa io na so for radio vai aso ta jasi tanto tau pule le ola malo si mai le tua tanto tau dia le tan vanu le tai wa tai ao la fa penano te mo session fa ponga o meo lo tutupu i lau whanua o le tātua tinu ia wala wa fo i le whaafonga tāpua i le ngata i le neia tinu ia o le nā tinu e tau mawai ia baisi o le tātua tinu o Samoa pei ona iai le nevanga la fiafi whaafte e tula ia tuanga vaia ia ma le vaenga o tātua tala fau ia mo le tu whatasia o tātua tala mo lau whaafonga i le nei fo i a soruru. Se vale tanto proclame se vainga le talo tau le ngata fo le ngata I fale mar kalenda o whainga whaiva report ya mali ofisa va ai tau mo tātou le nei fo ia fia felona solulu ea e whanga solo ia ia fufuanga pei ona iai. Ile sola vai a fa penana fa mawina le mafanfana fa turungaina mo tātou sifuru ma le fitu tikiri langi le leile talo tau mo tātou maila vale tai au whanga solo mai ile awuli ia o le vainga fo nei le fiafi petai o lona malulupe ona ia lo tu mau mai lava ile aswana nafi fa penali so ile ono tikiri lona malulu ia pe ona ele nei solulu mai tau atu le aso atao la vai le pua o le gata fo lea a faisi malulu mo tātou tu mau pe ile ono ile taiao ia whanga solo atu la wuli langi le leile talo tau le ili le patainga ia pe ona ele tātou talo le tau mo tātou le aso tofi whanga solo le aso wharoile se furuma le lima tikirido no mafanfana balansi mai le tātou malulu ia valu ia pe atu le aso wharoile ia tulanga na iai au lo whanga solo ia ona le lei lava le talo tau mo tātou sauni sa whainga malanga mo le tātou tinu o Samunda ia po sa mo whainga neva yaso ia le whamawina i le luas furuma le lima lono mafanfana le kau mai ka waku kau whaisinga
kau malulu me le tātou tunu le nei fui vanga le fia ya mai se lava le tai au ma le fia file mai tawantu ya lo palansi mai lo na mafanfana mo tātou le luas fu mal fitu ya ma tulanga pe o nei le talo tau langi le leile talo tau mo tātou Samoa ile nei foi o ngā tonu le vaiaso se mai se vai ngā te falo le tātou tunu ya mai se la tolu whapena ona fia tongi le ofe ya manisi vai ngor whainga whaiva ya mai se ngā te fale pe ona iai au kilani fulfitu minute tali tula se fulu le tai au suar ngā te fale mau bali atu lus 5 minute te se fulu le po ana nei ngā te fale mo one hunga le fa mo wina lus martasi minute le tula tasi le vavao na po na fa penana pe mbele ngā te fale te sua mo tātou le ono minute tali tasi le woli ana leila Fanga solo mea matoi manu kau het le fa mo wina valu minute te se fulu le lua i le po na po ya na pe mai ngā te fale sua mo tātou manu kau de lus fulu minute te aits fulu le lua i le woli ana leila o le no whanga muri mai pinti le whamawina se fulu wha minute te as fulu le lua i po ana po na pe mai ngā te fale sua mo tātou fulu minute e lua suma wha minute te as fulu le lua i le awoli ana leila ka le na whainga whaiva langi leile so le anso antai au whanga solo le anso wharoile ia feololo le aso tona i mala sa ia langi leila so ngafua mala solua on le vaiaso asau tala na o le tau manga te falo le tatu tenu ripoti mala ofisa va i tau ia kilani E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O lea o le toe a sa saina le lave o le vausā. O le vausā e ave i se tonga vao e sao o mawhili, e whainga tā fo'i i se tangata, o na savali ai. E whaatusa i paia ese ua taua whanga i se mauta. O lea o le asa saina, le lave o le vausā i pa ia mamamalu mai le amatanga. A wae le i mawhai o na suia e se poto. Ai taulava ina o whaafeiloa i atu, ma le nganga fia, se i anga tonu le e mai ma tala mai o ao. O le a o le toe asa saina, le lave o le vausā. Manuia lau whaasau saunga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Angi alela iko utumai ai masavali Se ia simai o ele pelepe etele o mai Alo fale atua ua si ilo utulana Ua faisa uoe ilu umaude o Samoa Afio ai le tangaloa Pipio hoi le aina sa anitua nai Susua i vole ngapa alala tai ai Safune matau lau niu Wa ia nao
tutama ilo ubaha o oyo le taualuna alumai ia ina saa e mana tua so ua te ai le tau amata I lau matai ai o le ula mai ma le ua ai ina I se talo mapo mai le pa ato anga sa tulita si ai sili ele au pa atau me amata suino le o lana ua matua te le vavelama ua toku ai na ole nuku ma le pale tio ata le tamao ai na ita avale ma me afafama fiu tanu pomata ua numela tasia Samoana apio ai le tangaloa apipio poi le ai na sa amitua nai ai ole ngapa alala tai ai safune matau launiu wa ia na ole afio ana tele ilo uanganga si ele mafai ona ngalo oe ilo utangasa sa opola ulava ai mana tututama ilo ubaha le taualuna alumai ia ina saa tanipa ole pau le paatamali I o whaiwa ele te tau pa ai loa o I le Pasifika wa enu tau sanga umalama e bilibili te anai awata wa malo tau malo toa iau tukulana se leo tu mama ina lava le afio ama fai male poto fai tau sa afia o faiva Lea tua o manu ya manu ya lau pa atau taina apio ai le tangaloa apipio poi le ai na sa amitua nai susu ai ole ngapa alala tai ai safune matau launiu wa ia na ole apio ana tele ilo uangana si ele mafai kona ngalo oe ilo utangasa sa opola ulava ai mana tututama ilo ubaha o oyo le taualuna alumai ia ina saa Si fonga matango fina sunga ya sive vanga walesi ya madisino fatunga mota towa tawalunga toile tautua le tofa asiava atoni tupea ya mole tanto por kalabenda pe one fa fonga mele ni vanga la fia fio le vau filifilio Samoa ya pe one ilan tautua ya ole neifo ya solulu mananto la te fo bale tanto por kalabenda na ile aswa taya o pe tanto wa uli shola masema losi maile tua ya te ina tuelo tu se fo manuia le ngata fo le o so mato wala fantalo fatu amelia Mikaele malo le se fo manuia le ngata fo ilea lenga tapu soa le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel fantalo fatu malo le se fo manuia le nei fia fisina leo ya amiso le totele ni so lanto pe no mau mai le tanto por kalame ole nei fo ya so lulu ya lanto ya manato le fe ngai tanto mo le tau manulu ya masani tanto tu manga o le tau manulu ya lanto we fa nga solo ye ya fufuanga ya ole teimi fo i fa penaona
matalai tātou a maise o le whaamai o le fulu i o le kawhi o le isu ma tūlanga whapena o le tinga o le wha i ia ma tūlanga pi o nei le tau ia o le mea sili ma mauti noa o lou soifua maloloina te tau na ave i elo whaamomua vai le fomai ia le ngata fo lea tau sia ia apopo inga mai fomai a maise ia o le tau singa leo lou soifua maloloina maise lava le taimi o le tau malulu e vao ia i lou nofo i le whale mai ia i le aso ato e whaateltali se fomai ia a sili e le fomai lava o tātou lava ia tātou mau e le ola maloloina Solomona Tyro malor soifua marui e lunga le tātou YouTube channel Fagalo nei mafaufaunga pe aisea Lea lo fana vea lea mata ua faavae Ao nei ua vea mateu ua mamae Ama vai o timunga ua langi lelei Te aisele pongisa Na ilua mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Faile tonu e iloa ile moni Olo alofa o tu mau pea o loita Le alo famoni e fa pena hona uinga Le nei lalo langi ua tumu i fa ao sosonga Ia te pataula i taunu ho manaonga Ama vai o timunga The sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. I'm a Timunga, Timunga. Uwalangi lele, uwalangi lele. Te aisele pongisa, te aisele pongisa. Ilo mea uma, ilo mea uma. Aso alele. Lewa tula mai le tātou taimi le nei whaiwanga la fiafi ma le tātou porkalame o musika mo le mana wangaruenga a meise oile na e te whaafonga mai lo maota malo lawa a meise o tātou porkalame whaanga solo ia pei ona iei le nei vaenga le a fiafi. Manatul nasa maua se taimi e te whaafonga ma e whaalongolongo mai ai ia tātou tala mai Samoa. Ia le ngatala ia tātou tala mai Samoa ia ai e iei le vaenga sa awina mai le tātou tala mai Samoa e whatatau lea ia ile tātou o tangi o le whainga palota. Pe o nei o le matou i tū malo le e whanga solo ia le teimile nei le tangi
ia o whainga palota i awala whaalatua ia mafua mai lava i mea tau whaatosina. Le alawa toi whanga solo le vaenga le na i le so ma le soa tai au. Ia pe ona whanga solo ia le whamasinonga. O le tūlanga lo te whaitau atua i a tātou lunga le tātou penga te whailangi. O mori mau le tangi o le whainga palota e le o tutusa. Lunga no winga lo tala tasi le mori mau. E lua na mori mau sa whaia. O le mori mau tusi tusia. Ma le mori mau tu fufonga. Lunga winga o le mau o umo na tusi tusia ilalo. Ua umona whaitau i ai le whamasino. Lua o ana moli mau le whamatala, pe tu fofonga, a o whaalongolongo le whamasinonga. Ai la le vaenga leo titilo tua i mo whaitau atu i ai. E leo na se upu whamatala, pe leo fia i ai le whamasino. Leo lo ngafa ma le whamasinonga le nei. Ono le whamatala i ese le moli mau tustusia. Ese fo i le moli mau tu ufonga. O lona winga e lua moli mau i ese uma whamatalanga i to tonu o le moli mau i tasi. O mea fwile e ala iona te le mea nei o le whaanga solonga po le proseso le mea leo le tangi o le whainga palota. Ma fua mai fwoi mene o moli mau. Tua te tai i la itite i tua le tatu tala noa i whainga palota ma tangi o le moli mau a whalali di tasi. E o mai le so le lava whaanga solo. Ai mafua ma foi le vevesi o le vaenga le mafua mai foi moli mau. Mantua moli mau la lena whaia le moli mau mua wha mai sa wha lafi la tu e le vaenga wha upu whaia le fast. Moli mau lona lua wa sui. Ia ma atua ia ma le taimi e wha pena no wha ngā solo le whainga moli mau. O mai lola i le matua i tu malo le vai maunga tolu. O le wha e tolo le whamasinonga le ui ona lai wha ngā solo le taimi le nei. Ai o le tūlanga le o le tupu. Ese whamatalanga i moli mau. Tasi le tangata lua na moli mau, lua moli mau ese uma. Ese le moli mau tusia. Ese mai le moli mau tu fufonga. Ana vaenga le tulia le whamasinonga ma lau whaitamu atu i vaenga le whaimai. Ina ua mai ale aisa i eise mafutanga. Whaonga eise whalo se tasi o ainga. Ia mantua vai te mine o vai te mile nao le whainga campaign fo ia ma wha lauiloa. E aluala le ka mo e ia le palo te whailana ia campaign matulanga wha pina ma tantala noa ma wha ailoa. Saula le tala i o le whalo le ainga sa whaiele maftanga lea. E le ito tele nisi sa iai. Ai ono o le taunu watu o lau timu ia malana ia foi vaenga. E wha ngā solo le porkalame. Sa avelo ia lau timu ia mal vaenga le 5 se lau tāla. Mose mea tau mafa. Peitai. E le iei se mea aipo se tulanga masani lam fo tapena ino se tio la fiafi ma tulanga pio na iai. O ila le vaenga le o le saua ia tulitili roroa i el whamasinonga. Le moli maulea. Ona le avela na moli mau, na tui nā tua i e lau timu ia le 5 se lau tāla mō lātou. O le vaenga lale na o lea lai halua i loa lama le tangi lea ua wha o ngā tupe whai ele wha sina. Ai o le nganga moni o le 5 se lau lea tā ua e le aloa ia o leo o tū mō sunga ia lau timu ia. O le 5 se lau lea. Na ave e whai eise mea aipo se puti o le afiafi. O na e wha ngā solo le lanto porkalame le ita pena le ainga i se mea tau mafa. Peila o ina le tūlanga le o le lae fesasia ia le mori mau. Ona ole ese o ana mau tusia. Ese mai lana mori mau tu fofonga. Tuli loa le wha masino whai mai. Sa e iai o i le teimina avele tupe o le tali i. Ai se ana e le tu ua le fale le teimi ua uma o na avele tupe sau le tali se i uma na whaile o la tu tala pe o na masani ai. Na maua sau tupe le tufanga tupe lea o le tali na maua tupe eisi a le maua sau tupe. Whamasino o le atonu le nganga o le tupe, tali, whai eisi i puti o le afiafi.
le ala lo whanga solo pea taulu manga ia ole whamasinonga lena ono le ua whanga solo ia tangi o le whainga pālota sia mātou i tūmālo mantua whai lewa umana whatau tōla utimu ia ma wha maonia le ao le mālo se tasi o sui whai pule e te tonu o le pale mene o Samoa nā te tau avea ia tofi whai pule o le mātou i tūmālo vai maunga tolu ia pe ona mai a tunei na inisi na vaenga pe ona whaafonga mai ele tātou tenu le nei vaenga la fiafi ia ma le whaulau te lei no vaenga pe ona mamori mai e tātou tala mai Samoa le nei fo ia fiafi wa le whaafonga mai o le tātou tenu ia matulanga o loo whaangasolo pe la ia mori maulina ia a mai tawatu ia tulanga na pe ona iai ia ono le ese lava fo i o mori mau o ila tōlo avia la tutangi o isi tangi e to odua yeisi vaenga ia sa vi fuia la tutangi fa tau lava ia lautimu ia ua fa lea nga ine fa masnonga ia lo ye pole ale mafuanga ia ai tu pel fa masino ia la tu ti fa li wina le tu la fone de ia malam lama le telo tangata miso i tatu ia nga ia tu le fa masinonga tu langa lana pe ona ye kaulo ka mafau o mene yo fa masinonga o vaenga ne yo fainga palo tawai ele tu mauai o leisi fo i whainga pālota leo le aso soo. E koe alua fo i tātou le vaenga leo le umo le pālota, umo le whaatautonga o le pāle mene, so soo lo ma vaenga i o tangi i whaatou singa o whainga pālota. Leo mingola te tala fo i lea. Ua tatau ona mō lia i la koe ave i kupe. Leo mingola te tala fo i lea. Wane i mō lia i a vaenga ia tamo mo e whainga pālota. Ma waka wa aia kungi nge kangaka i o e tamo mo e whaasui tau wa. E leo se mea whaingo fie sole. Tele le tupe aluai. A o ma kou ka kangaka whainga le whai pālota. Tātou tangata pālota. Tātou yo tangata wha ngutu lua le ola ni le lalolangi. Teimi o whainga pālota. Lea a fia i la tau o lo wha maoni pea le whainga o lātou pālota. Io la ele tu la fono fole le a ele pālota e tutongi lau sala. A ele le stala e tutongi lau sala. Ia, e o mange le nuu o le tu mālo e tasi. Iwa fia se lau se tupi a tangata le kamo ele pāloka ualu. Ma le lilo i manatu le sui tau wā. O le ka alo kanga ka whai pāloka i longa mā fau. Maua mai leo lana se lau tāna i le si sui tau wā. Koe maua mai le sianga pe fia se kupe maua mai le si sui tau wā. Ai umange. Ua mori mau i le whamasinonga i awala whaala tua o le whainga pālota. Ka ngakalanga, ua kaunga vero sa o i le whalipuipui. O menga ka ora kau whaavalea ma le ola leanga. Ai le ma fau le tinga ina o le sui tau wā. O le alu i tau. Leo kako ilo uma o le solitu la fono le whaonga ina. O tupe o mea ai o le a lava mea e whaonga ina i teimi o whainga pālota. Mo tātou malam lama uma mea na o le soli tu la whano. Pitai, e ia le au kaupoe ia pe e whaale e kia i le vaenga lea. Mai se lava ia tātou i o le au pālota. Pea ka ko whika ku ia i le tamao a inga le maua e kama ia. Ia, you know, o kako masangi ngā mea. A o maua se ngau mea, maa poni le ngutu wane le whaafonga le atunu. Al mela le o le maua kala. A koe alu koe mo le mau le whaamasingonga. O ia le afurale nga. E ese mo le mau kuskusia. Ese mo le mori mau le tu fonga. Nga alua ia le ma le kaimi o le whaamasingo. Alua i ma le taimi o le tangata le na malo mo i le pālota. A le ngofo le leia kangaka le nga kauvo le nga ma onga le kupe. O le ua maa o ngā ia maronga ainga. A o le sa whali tangata le sa malo ma a vea ma sui whai pule. O le lantu i tu malo i le whainga pālota. So nei vaenga lana te tau na wha malo sia i ka kou ia kau fo i mai ngai sui kau vaso le ngi meso le aso kau sanga uma e whaika ko whainga pāloka. E ka kaua o ngai eingi kangi o whainga pāloka. E mafua mai i le au pāloka. Ka ko kilo la ye. Fiu le komisingo whainga pāloka whea koe mai le skala. E sala pe a le skala. E le mawhaionga e pāloka pe a le whaia lau le skala. Ma kua i
fiu le sui komisinga ma le la kumakanga luenga ma la ka office e kau mangu o so le ngu umana na whanga mai e le sikala. Awa ala le sikala e le mawhai ona e pāloka. Si kako wa aile le kumukumu le kumukumu le salauli mas furukala. Anga kuwaku wa le kala a ele le sikala ele eisau salauli mas furukala kako wa aile le whaafiofi le whaafiofi tangata umanei o le au le angi mawhauwhau. O le au le aingi whai ai. E mingoia le me mawel seling se kako wa aile le pisi o komisingo whenga palo kamalanga o whenga luenga talu i tangata nei. Ai mangingo kangakangi le lopo ai ngola wo manga palo kai. Ia lena tato wa ai nei se kasioli i lenga sau nginga luenga whawai teimi. O le mea whale na mawai o le stala o whenga palota. Mau atu le stala o whenga paloka. O lae le skala le ngoronga uso le nga sola mai e ngi usila inga luenga whawai kaimi. O le kali pui inga ua uma ua mauane le vaenga le na wha maonia. O na wingana, a wha pena le la ua whatpui pui kangakangi. O nana mea le whaila wadi i e kauku leisolo i o ile official whamasingonga i le skala. E le lau ko ke le akula au kauku lei o le official whamasingonga le skala mo se lauli mas furukala. Ngai lo le sikala mole whainga o lau pālota. Ia. Na o lota alofa lawe fo inai sui tau vāpi ona tau vāi whainga pālota manuia mai e tui pā u ono o whainga whaala tua e ala lea i le whato sina. Ai mā fua mai a tātou ia le au pālota. Ovalo manga o kupe, ovalo manga o kele, a ele mā fau le lei. I le tūlanga e te tau o na ave i eilau pālota. I ele ngā, e ke whiula ke kausami mai ai kupenga, ke re kai e mao. Suri o miru te tāwalu. O le mau i lava lena, o le au talavou. Whai mai lava lato e mana o i le show. Saulo ala ia, le matu ai so. Siva mai, siva i le manaia. Alo i au whaiva o mali e mai le musika. Si au tino e vavai, e se le mataina. I au tango no mea, ua leo le lea. Au ele au laiti, so mai ai le tuisi. Milo lo tino masi ova e pe e sisi. Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili. Feliuliu ai solo, peise alu o le maligi. Siva mai, siva i le manaia. Alo i au whaiva o mali e mai le musika. Si au tino e vavai, e se le mataina. I au tana o no mea, ua leo le lea. Se lo fomi, pe si vale uosi. E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli. Fusi ma o la o paga e fa a fesaga i fogi. Oia ole au kuoli, wa pe oni temoni. Se mai loa, i lau si va Samoa. Oli fa atau salamaya mai sau noa. I lau taga ono mea lo sei fai malawi toa. Lau mata ata ua toa. Siva mai, siva i le manaia. Alo i au whaiva o mali e mai le musika. Si au tino e vavai, e se le mataina. I au tango no mea, ua leo le lea.
tele mai loa le taimi o soi se lolonga. O e sauni, au e te whaatali se te tele timunga. Whaamamama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Whaamaule le lalo mea to tino e o no whaalehangaina. Whaike leito fuafuanga malo ainga mo le taimi o whaamalo longa. Oni nei minute e lava e te tapena i le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu ait whaalavilab. Whaamua mua le saunga le mo oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale natura. Tanga e ane i le Auckland Emergency Management.govt.nz/floods. Mō nisi whantalanga. Omega Cars, lua selau Capitis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. When you shake the radio Samoa, lua lua mai, washing she mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasili mai batolo. Radio Samoa. Lewa tula mali tatu temile wantile ne vangala fiafi se furu lima minute na talo le tula valu. Atalo vatu ya vitale franiko ala iva ale mawali tatu por klabe so ya dan vatu so atalo vatu ya mayava tetu ave ngata fo le meki lunga le tatu YouTube channel ya mela to uma pio mawali tatu por klabe. Tolo imatalo tu male penisula mai molino. Le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o petu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa bali le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia kiana ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a omae mane ilano oleni na o umasia ukele nofo imama pei lesi taulanga osamone Mana tua pea o polu ole ingole osu o motu ele mafai namba ona ngalo le tape mali o mai singano lo onofo haitine matama yungalona awala lau papa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia kianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a omae mane ilano oleni na
wafa apea ona lawi loa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se I esusulu ia Samoa lo uatu se I vai mafia fianga ie banga atele matama olo osisiva hai mapepese matata la tokulele a umae mane ilano ole niu na o umasiga upele a umae mane ilano ole niu na o umasiga upele Elena, si whakamatanga whia o le tumaitai a Lady Kiri a o maeva nei lano le niunga o ia masianga pere. Ele ai masese whapenga o ngā whaalave lave I la ua e wanga o ia malanga pele. Ioi. Iwa miruta na tāna o le tūlai van. Wa whailo mai wa le mwhai o na wha tonu ina le tātou porkalame mai ana au na whaafengainga. Pasta Tavita Levuka. Ia, ma le tātou porkalame o le taimi o le filifilinga pi o na masani e ia fiafi o aso lulu ia o vai aso te itasi. Ia, masalo ia o lo faisi tuutuangia o ana au na whaafiangainga e nisio porkalame whaale kalesia ia beise foi o nisio tutua pi o na masani e melea o la foi na whatanuina le tātou porkalame le nao le taimi o filifilinga I le neia fiafi se ia la solulu o le vai aso asau. Amelia Mikaele, manor se fumaruia. Sei fai mai saupu Te atuai ai fia Loa lo fa valea Ua e tuyo totoga Sililo mativa ile tamao ainga selilio ivanu sasalama imoau Tafia saoloto Le samiloloto Sei vagana mai So salotoga Oh fea
Nai whawhiwhianga mo tātou le nei a whiawhi matui malingi loi mata o siu te ia vona i lana pese. Ai le ai ma se maka sala mo o ia ten. Iwe, mewa ele makau ki. Kua nei loa e ten sala mo so. Alo vaku te. Alo va mo lumo nea whiawhi. Talo midu te tale tu lai valu. Spele e se whawa mole pātari mai e. Oa e na te umwhai whawale. Sone vale lava o mutu ai le vali male wha ai te te. Vali le nana mai vali el ta se fe. Toi al pole wo si, se lo mo e o ti. Le manala sa sui le au mai le au sa. Faso soina, o si one tu si bala wina. Uo tumlo atoi ne mo si va rock and roll. I will gole a ole papio. 12 for le wo si, se lo mo e o ti. Le manala sa sui le au mai le sa. Samoa, monyo si vole malama, solo inu itu malama. Awo mai le tu sa fa sa fam tla bea, we kisi vo ila o ele cha cha. Toya fole wo si, se lo wo e o ti, emna sa su ile ngai au mai le sa. Le wo si, a wall fat some money le o se oli. Baya e si mai be we si mai se tu. I toy my lower for you. Toy for le wo si, se lo wo e o ti. Le manal sab su ile ngai au mai le sa. Malolo, a tultima e alu e papio. A so if you ai e ototo ai na, sei valet mai sei o tu italiano. Toel foi le wosi, sei lo mo e o ti, le manal sab su ile ai au mai le sa. Fatali, say you will not see fatali. Atene lo masi matamafasi, with the fail, they will tell a langi. 12 for le wosi, say long over empty, lemonade absolutely on my ears. Ole whawhiwhianga mai le penina o tia whau ma le pesele nao le sapasui o mai le anga sala ia pulea o le whauinga ina o le nā pese ia ai malamalama le leia ia le tusi pese po le whātu pese le mafu anga na tusi e le pese
Ia mawhaingoina o le sapasui e au mai i le ang sala. Aso luas furo le masina le nei le mai tau atu pe ona whaanawilo atu le a tau le a whaia se wheloa inga. Ia ale sunga ia Western Beaters ia malana vaenga wha upu whai le moto Samoa. Sano polo vaenga le nā le sa whaailoa atu le so. Ia pe ona ia i le wha sauni atua i o le tātua tunu nei o New Zealand. Ilana whainga pālota pia o ki topa ia. Masalo, whasao me pia whapesao. E lua apa ki e tele ina tau whao i le te ina o le malo. Malo ne New Zealand. O le National ia ma le Labour. Ai wa masani e tātou i tūma ngā vaenga wha upu whaine i lua. Mai tau atu la pe o nei ia vaenga wha upu whaine i lua. E always lava i pati la iti. E feso swani ia i lātou o na aveale o lātou o se whainga malo. Peta iane. Le peia o le te tau mai tau atu peia o le a tau wālawa na o le sunga amino le sunga ia Western Peters i al tūlanga o lana ia pāti o New Zealand First. E ase ko finga ngalo. Iwa maanga i le whai o si suinga. Ia wale mai tau atu le sa sui pare mia le sunga ia Western Peters i le whainga malo le nei. Wai mantua le whainga malo le nei. E lua kako sui palmia. A umala le tēnā sunga ia Western Peters. Ia o ngā fo i le whai le tēnā le si TVC mo e po i elea e sauni mo le. Le si soso o le soso atua i le sui palmia. Tūlanga lana le ke pese māsangi ala wali inge. Ale leipa ma le national. Pese māsangi a kula i mai wa kau ngō fiere kau o loa a kula i mai wa kau ngō fiere kau o fale a kula i mai o le asii o kokongi a kula i mai o le asi o ko pingfiki a kula i mai o le ale ko sioki ka ko fo mai a kula i mai ko kele ko ngofo ngofo i siaso a ko fal mai ala mele i ka ko ke milingi a mato tula i mai o le afai ngofio na saili o tau fale manto tula i mai o le afai ngofio na fatau ni o tau fale ia ngau ko si le fiel mele kupu ka ko finga malo taimile nei ia ai akula i me foi le leipa. E se upa loka i le pati le o le national. Whainga malo foi ni tula me o te li palo tai. Ai peo no uta o le taimi o solo pa ki inga i lue tele ni tau avea le whainga malo ni usila. Ai se manga ia ai se ku kasi se kai ka ier ka ko kama le Western Peters. Vai mana ia. Vasa mana ia. Le tātou whainga mālo mo le nei tolu tau sanga pe au o kuru whainga pāloka. Se kako wa aipo le ase suinga. Ia ngā wako i lorku langa rewa i kako i teimile nei. Le ngata ina halu lungo le tau o le soifuanga. A o mea i e tele ina wha mamafa e vanga wha upuwhaine i o fale, soifua mālolo ina, ia wha tase i maa onga, ia malitelo isi vaenga pe ona ia. Ai o oro kai me kula i mai, ka kova aire panga ki ele wei. Ka sile si mele o tau ilo mafo faule. Te mina tala noa mai lia sunga ia ulo mto tu ma sinave mo mto tu. Malo ia Alexen. E ova maleono afe ngaluenga. Ole a tau fia i so senga luenga le malo. Lono winga whailo mai o le atele ina whao ngai tātou ia te kono losi whao na pō nei e whai ai ngā luenga. Ia na tū leo na whesili le i loro mawhawhau wa ia ngā waa e whai anga luenga nei. E loa uma e tātou tua ama tātou mātua whai anga luenga nei. Lo winga lau tala. Kako kirkilo la whai ngofia la tala. O aso ia sa le engi vaenga fo i tono supermarketi e te la tua atu tongi lau whatau e alu. A le o iei kako masingi fo i le ngaka nga ied ke sia. A la fo o iei masingi fo le te la tua o i atu tongi lau whatau e alu i fafu. Whataita inga la le nao le mele mana o ai ia sinave maulu mo to tua. Le whapea e o atu le teime tue tula i mai o le a le ai ni ngā luenga tusa. I le ono afe, i le fitu afe, i le toa telo tangata whainga ruenga, o le ali aini ala tonga ruenga, ai wha o ngā lungo online. O le winga la na ola ofisili, e wha mata e loa ume tangata wha o ngā le online, a meise lavani e tātou tua,
mai se lava na i tātou tamama tina. Ia wai tele ina whaia lava i lātou ia appointments fo ie o ai e pei whaingo fie le tūlanga le nā pe o le ieli teimile nei ai tupu lo le melea. Lona winga o le tasi le nā whainga tā o le awhia ngai ma tātou. A mi se lava nei tamama ne tina e whapena ona le o mafuta whatasi mana i whanau le teimile nei. Ia, au sa ni toi lan tātou le whainga pālota. Ia o lau pālota ia e pulea oi lau pālota. Ia, matulanga pi o nei mantua tātou whainga pālota e lua o vote. O lau pālota i lau kamare ke mga o ke pāloka. I malau pāloka i lau pāti. Ia, pe o le national po le leipa. Ia, o le New Zealand First. Maisi pāti pe o nei ele Queen manisi pāti. Ia e lua i au pālota. Au tātou saunia tūnan whainga pālota le tātou atunu nei. O vaenga le nā. Ia e pei ona wha mautu ma wha ilo atu mō tātou. Le telo le swinga. Ia pe atu e tūla. Mai le whainga mālo le national. Tau waina le tātou mālo. Mō lesi tolu tausanga. Ia au le aso luas fulu nalo masina le nei. O le a whai e le whailoa inga. A vau vasa mana ia ma le tātou atunu i le mautau Samoa. Whaala wiloa i fwoi le lātou ia anga vatau. Manisi vaenga o le a ngai ei le pāti. Mose le leio tangata lau tele. Ke leilo iai, pa wale me o le kako wā ngai ei whaalongolongo mwhaafonga. Ia oangi me le lei mo oe, oangi me whapenaona whaingo fie mo tātou. Le nei vai teimi kasi o le mea le sa manu iei tātou. Ia, ka ilo iei au ke le ka ua le mea o le whamongianga me le national. Lango mea lava leo bo lewa na talia e tātou e peritania o le sikiseni lea tangata Samoa. Ia au lela ua maua maile sikiseni lea. Kusa maua maile ulu e ngalo le siu. Manga kua le winga o lau tala. E anga va ai mātua sa whananau le tausanga lea tasi lea fe luafa. Tasi iwa skausanga whapenga. Anga va ai lea mātua mao la tau whanau. Peita iane, pingia kama ia, nga o mātua e anga vaai, aele ai whanau. Kusara o si unga le ave ese la wari ia. Ia whaatasi e lola, atatu tala nora lai vanga ia tau immigration, mantua. Na o Samoa lava la tunu o le Pasifika e tatau, o na lua afe tangata e maile kuota le tausanga. E o maile teimile nei, ele ai ma se lua afe, ele i atoa le nafai numera talu, o na maua e Samoa le kuota. E anga i mai tangata ni New Zealand. E le atoa le kuota, e lua afe tangata te tau ono mai le tausanga e tasi. Ea, kasi fōle ngā me whaili siu le ngai kai. A whapea e avelo i ngōli kuota i Samoa. Le tau mawhai nei e le tamani leo anae a whaanae ma le natu vaenga. O le mele i le tebele nei a avelo suafa i le se i e laki mailo suafa. O le siu. O le thiu e su e se pepa whainga luenga i to tonu o New Zealand nei. Mafua i sea mafua me wakele le au kaupoe wa su ai ala tu tupe. I le mea tau o le job offer. Po le mea tau o le pepa whainga luenga. O le pepa whainga luenga lava ia. E le whaatawina. E le whaatawina le pepa whainga luenga i to tonu o New Zealand. Ai ua whai eile su e ngā tupe a tangata Samoa ma whaatawina eile pepa whaingaruenga o i lātou o lo whai mea tau immigration mai lātou e whai a lātou a travel agent. Na whaatawina leo lātou le pepa whaingaruenga a le afe lima se lau tāla e lua afe tāla e ono o atu lava i le tolu afe tāla le tau o le pepa whaingaruenga. Ke le roa whapenga e sau se pepa whaingaruenga i kokongi. Moro si le fia le tutongia le nā pepa whainga ruenga. O le teimila nei Samoa, a whape laki mailo sua whai le sei. O lesi la le nā vaenga e pito i sili o na whainga tā mo tangata ua laki le sei. O le su e ino pepa whainga ruenga. I teimile nei, e makua le koe whaakanga inga ngi whale whainga ruenga ngi ngā mea o pepa whainga ruenga. O ngai mafua mai, o le tūla whono. Whatete inga. A whape a mai oe le tatu talano, a whape a mai oe le pack and save. Mo se whati te inga, pepa whaingaruenga.
E te tau ona e sau serve le pepa whainga luenga le peke and save le lua tausanga pe tolu tausanga. Malona serve la tolu tausanga na mose whata ita inga. Ona pule lole o oe i se mea e te anga ia Yesu e se isi yaunga luenga. Ai awha pea ngā ke fia i le peke and save. O lau lava le nanga luenga. Pe awha pea ne te fia. Ale mea wa kupu. Whakeka inga. A vaku e isu ako le peke and save le pepe whenga luenga ia te oe te sauai. E mafua lana e sau ine i te sau te whenga luenga i le mea na maua tuai lau pepe whenga luenga. Ale mea lau kupu. E isu ako le peke and save le pepe whenga luenga te sauai. E sau e aru e whenga luenga le KFC. Wa apius foi la tātou le nā vaenga. Pei la o le vaenga le nā. Ua mafuai o na leto e au mai e ni whare whengaruenga, ma leto e isu mai e ni whare whengaruenga, ni pepa whengaruenga mō tātou, o ke le whengaruenga ngi mi kuese mangi me whapenga. Ai o se wha malamalambanga le vaenga le nā. I le meta o le pepa whengaruenga, e le kokongia. E le kokongia le pepa whengaruenga. E tele lana mō me tātou pepa whengaruenga i le au piki. Au piki angiangi, o le au kau strawberry, o le au kau maukengi, o le au foi lea wa mo fuala au lei. O ke leanga maua mai ngai e pepa whaingaruenga nei o tātu tangata. Al mea o tupu, ia wa whai elisi kaile le au kau poe o i la tu e whape nao na fia e whaingei mea. Ma leto e mawaini awa no o tātou. E o mai e nini usila. O le kasi la le ngala lave o le mengi o le kuota. O le si tangata, e uma lava le malosi o le laki mai le sei. E lei maua lava se pepa whaingaruenga. A wakula pepa whaingaruenga mo tātou i Samoa, e luas fulua tāla pe, e luas fulu tolu tāla. Ai ke enga mai le imi question na New Zealand lai Samoa, le ai e kakau nga luas fulu lima pe, tolus fulu alfasili. E iai se ngaruenga i nei New Zealand, nawa i te me tolus fulu tāla, pe luas fulu lima tāna se rate sa whengaruenga ai. Ta sila le nā vaenga. O le pe e whaisi usi ua isi a kako mea i le mi kuisa New Zealand. Ea, o nei vaenga lana, o le fau whanga solo le tātou kota mai Samoa. E o mai le te mine, o te leilo po i walaki mai e. Whaingo fio na maua le ngu mela i Samoa, pe a whaile sei. Au sionga lave, maku wā lave ma whainga kāre su enga, o se pepa whaingaruenga i nei New Zealand. O lea la iele vaenga leo le Pacific Justice. Le sunga ia anae ma le natu vaenga. O le tau mawhaina ia whaingo fie le vaenga le na. Mole taimi le nei. A whape e maua lau numera i le se ia sa mori kuota. Ma whaila vangana isu atu le visa e te saua i nei. E sua e sau ngaruenga, e te whaingaruenga ai. Ma whai e sau pepa whaingaruenga. Ai a whape umane le teimi whatapula ina ki saua i nei e le maua. E ke koe aru lei sa mo ongi e ofa ingi. Nei vangala na pe ona wha malamlama inon vangala na mo tātou. Ai mo tātou whua no fo mau i nei le nei atunu u. Ia, nā ua tau si le fia le whaingatā sa whaingatā i le tau o mai. Mara tātou o mai le nei atunu. Fia se lau a whetu pe alu ai. Ia, ele ikea i e kako uri ngā kaunga ka pau o le mea sili makaua o le mau o le mea le lea mai e i Usila sa ili e se manuia mo whanau. Ia, ai awani ngalu ia te oi, o lo o iai nisi o tātou tau a ingai Samoa, o lo o fia maua fo i whamanu ianga le nā mo tātou li teimi le nei. Ai o le whaingatā, ia ua apiuse tātou i e whaia mengi o pepa whaingaruenga ma imi kwese nei atunu. Ia masua ia la kou kupe ai le fesoswani tangata lo mo mia le fesoswani ala i vaenga tau whemalanga inga mo tātou. Nei vaengala na pe ona o iele tātou por kalamere ne fe o manatu e wha manatu atu mo oe ona le ubole ine tātou por kalame fo le pe ona iei au na le atua ne afiafi. Ai o ngaruenga pe ona tau mauai ia se wha whaingo fie mo tātou. A wha pela ona inisi o na iau ainga na e sa ili ni pepa whaingaruenga le te bili nei. Ia ole laki le te bili nei ole ama o se pepa whaingaruenga. Ia pe ona tamu whai e ia anae male nātou vaenga e tau whaingo fie mo nei o tātou tangata. Ia nei vaenga na mo le sila fia.
Ya, ole tūlanga lana pe ona ia le nei fo ia fiafia maise o le telo nei mata upu. Ia e wha manatu mōna ia tātou tangata. A maise lava na ia tātou tangata Samoa pe ona iai. Ia pe fo le kausisi o maisi vaenga lea ile mai o tangata lua afia Samoa le tausanga. Au le fo i kele la ko ia e nofo soli tu la fono i tu tono ni ai longa ko i sisi o ko ngofo soli ku la fongo ngia ku. Fia ko i foi. Waka kaunga lia umaka ko karu sanga pe fa pe ngai ko ke kamale le ma kenge le ingei. Wangi ko so lia le ku la fongo le sile na mea la yona fa fainga ta ona mau atu so no fo mau. Ia pe fa pe kele ingo fo mau nei ai tele na soli tu la fono ma e solia tu la fono le nei atu no fa fainga ta ai ona mau so visa pe issue to se no fo mau mo. A fa pe ona ai o le tu langa le na. Ele i mau pe pa no fo mau tama le lei. Fa pele i mau pe pa no fo mau teine le lei. Ia matau mawhai sa ili se awala e mauai se whamurianga moe. Wai, o nei vai keimi wa whainga ka lava. Ai, whafonga mai nei ainga ia anga le lei e tuai na ia tātu tangata. Na ia tātu a inga na. So soani ia i whea lava se awala ke loe maua se pepa whainga luenga. Ia o loule na whamanuianga mai lea kua. Se pe anga le anga merkanga ka ia ko ele sila fia lea kua la unga luenga le leinga whai iai. Me sili na matau ko fa popa ko le ko le si fe ku lo pale pe ka ngu ko le o le fa va io wale umaronga ayo lu au male fa male lu au male ngiu ia mare kula ia si kamanga sa mai mangongi lau kau sa mi de koko sa mo ama ka longa e fa isa ko ki fa pe nga ngai tatu tangata o ngai o mai sa ili manuia tatu malo lo fa ila tau. Ia fia pe foi la tu o tatou ia foi fa modianga tatu te mo le nei temi eu ia nga ka ko fusu kangi e nga lulu le manu lu le kai au ia usu le kai au e fai nga ruenga ko e sau ko e kukale me ai ia onga ole nge ia kungu e fa pe nga nga eu tulanga na pe ona yai ia ma tulanga so swani mo na yo tatu ainga ina ia mo le lumana imanuia ia le ngata le vaenga le na ia au le foua maua whamonianga mō tātou e te leto e whaatali ai. I le umi e apalai e lau sikisengi. Loke mawawawak, wau pe ia e valu le iwa masina. Io, valu le iwa masina o apalai le sikisengi whako a maua mai le sikisengi. I nā vai te milo te tala noa i le, salpo se meo le, iwa, lua afe maretasi. Lo ke karangoa vai keminga. Ia, pe ia la e valu le iwa masinga nga whakari. Ko ki kia kausanga ako. Taimila le nei. Ia masano ele to e or whakari ngola usiki sengi se koru masinga. Masano a umbia or koru masinga pe a. Pe lua foi masinga kairo iai. Ale ua whaalongo atu pe ua whaingo fie le taimile nei. Ia le ngata la ina whamau e whamurianga mō tātou i nei. Ia la fōwa maanga ia fō whaingo fie. Foi onga whaingo fie nga paraisi sengi mō kako kangaka laua. So la kui auskalia ngongo foi. Tina sawa. Nga pe ia lua kausanga e ke ngofo ngai auskalia nga e entitled le ke apalai le sikisengi au setalia. Ia ngokoru ai le au sikisengi. Samoa, New Zealand o sekalia. Ma va ile le manga ia. Ia o tulanga na va pela nga ke fa fonga mai nga so la kui ngai auskalia. Anga wa ko ngalo kausanga oipe fia kausanga lima i lunga se furu kausanga ngai ke vai nga apalai lau sikisengi au sekali wa ngai pia nga wo tausanga ia ona anga va arole mo tatou e apalai ele sikisengi pe ona yai ia ona vanga na pe ona e ta wo le fa manatu mo tatou ona vanga na mo lo silafia vanga le nai le nei fia ai o le si vanga pe ona fa le tonu ia ia tātou li temile nei. Tala no il vaenga le apalai pe pano fo mau nei au le nei. Fa mo le tau tanga fiofi mo le avita vale. Avita vale fo le ona. O ina e tele na fsilingi ai o e leo. E masani o fan ma pokala me malesunga le li malun malo. Tu manu mau siki asiu. Ele ai se mano si anga o le mtanga ruenga o leo. E ki poki ai o isamo. Alongo mai la ila kalele la fiak.
A fa pete le no fo mau. Ai ke kango fiele ava malo si e fa ku o se poloka leo. E fai aku loa lau susu e ngalo e mawele ava malo si. A mata mai lo inale susu e ino oe. Saua inga, saua le piko ilunga, fea ke ngofo ai, fea lau lai senge, uma inga, o fea lau IT, a le aiso lai senge, aiso passport, vai me susu e oe kam. O inala, e mafu ai ona susu e ina, ia oe. Ia ma ave ilo leo oe ili, fale pui pui, ma amata su e ilo ina. Pete no fo mau, pete le no fo mau, ke ia kukua ko o le ofisa o whemalanga inga e ki poki o i Samoa, o ngai keilo, o ngai whai au mea ngo fo mau ai le malo lo le le. So ngai ura vavale o kwa lau li iyo, seu mangu ma whai lau kusi wa kamanga whanga ngau ngisol, au li iyo whanga ngau ngi. Ia lo whasa o meetina, whātau sanga. Whātau sanga ele lua tau sanga. Ia ngā koe kiki sa ola utala. Whātau sanga. E te nofo i au se tālia, anga waa o e apalai siksengi au se kālia. Wabele manga ia. Ia, kua ia iara ka ngaka ia waku i au se kālia wa kele au kako ngā awala tu i nei. Tele au tātou o ni New Zealand na awala tu ai au se tālia. To telefona au tātou i au se tālia. Masangi ngwalu i au se kālia. Ko kele whalau ka ko inga ku skari o a mio nga whai o la fu i whai au se kari o le mafau lenga whai o la fu i le mafau ai o au se kari sorry sui ko a mio sui ko a mio sorry ya ka masasa ya tulanga lana e isi vanga le Australia fata usanga o e nofo i Australia e au ngo masau sorry kula fongo ia anga waa oe apalai mo sikisengi au sekari ai moka ko ne New Zealand ia nga vave pele koru masinga wa maua au sikisengi nga maua au sikisengi ia e sola ku ma oe au sekari so ro me o me makau ki nga le wo i ka ko gaming e so e ngo fange ia ke loka ke ia ka va ia kula live mai oi i au sekari me kula live mai oi au sekari nga le o sairinga o manguia mo ngai a inga ma ya mission nai whanau, ia ato telefo i la taweo, ia pe lua de koru masinga i o, vakoko o mai fo. Ia, tulanga na i risoi fuanga nei, ma mea tutupu ia i lau whanu o le tātu tununu sira. Ai mo oio na apalai lau nofo mau i nei, ia, aua ke ula vale, o kala whaingo whiena ma oi, aua eke ula vale. Nofo lelei, kama lelei, kenge lelei, ia maua mai au mea mea no fo mau ia mana ia ai mo tatu ainga fo yo lo fa pina wale fa nga solo ia le tatu kota mai Samoa so le ngoro ka lo fangi ka kai mo mai ala ko numero pe sa unga e faili se i mo mai lo numero fa nga solo i lo le vaenga le na mo pepa no fo mau ia e alu mai e vili akuli mi kusa le mea e umangia wa ele fia sau ngi usila wa fia alu sa va ile tele mo me mana o mia pa wole mea au tatu te fingo fie pa wole mea ia maua se pepa fingerwenga pe maua la ngu mela ale ai sa pepa fingerwenga mai mauli tai tulanga la na le tang fa ia le sunga ya nai mara la tuvanga ina ia fa faingo fir kota mo tatou ile nei foi vai taimi wale malanga mai sa ile manuia mo na ia tatou ainga ya mission nai fanau i to tonu au terone Louis Fulono minute wa te ale tu live valu male te tu radio Samos flibe vitolo amashinka ko pese fatalo fatu ya kiana mika mano se fumanuia le mafuta mai lungo le tatou YouTube channel tina nga wang lulua ya li luisa fui mono ayu ya le ngata fo ile loto TK ma lor se fumanuia fa tel fantas mai le se tatou maftanga pi ona ile nei po ya manuia tele fa tel fantas mai le nei fo vanga ole a fia fitole o polu se fumanuia Leoti Hello Leo
What
Samoa e mana tua o nai leo leo alai roa i le kui kuina o tau alala whana ai a o atu susuena aua e o soilo mita ai ngalo ia o elei o pipe a puro I want to know
Sa o ikala le mala. Arena. O le a release ya ko le maluru le karo le kau kafio la ia o kousole. Ai me o le maluru le kau afa me release. Se furuiva minuta na tano le tula aiva. Maltanto musico le ia fiafi fa vivela la koko Samoa. Yourself
Tano
Fa fianga le na mai le au fa ilia le auti pe ona ia tatu musika le nei fu vanga le fia le tatu porklame ia pe ona masani ai tatu musika Sophie Floyd ia au fa sauni atu le tatu tulu i malolonga pe ona masani ai fa talo fatu ia kian ia le ngata follow mika malole se fumruia fa tele fa tasmaile ni ia fiafi le tuolo va mua se fumruia le tuolo long time fa tele fa tasmai lungo le tanto YouTube channel alo fatu mo mal ainga ya misho tanto proclame musika pe ona yai ya mai lato umlava pe ona mau mai le tanto proclame au ye tanto le tau malulu tele ina fa ngai tanto ia vai ngai o fireplace ya le ngata fo leo ka ko hita ia ele ngata ina mawele mafan no tono le fale suswani le malulu ia a o fo ni ngalo fo ile ona toe kapele le hita pe afa pe le au o le teime to fo fama mo moeli ia tatu tinu le ngata ina ia ai matala fo ita to fireplace ia wai ye fo I fa lave ona tupu mai au ye tatu le tau malulu na o sile fia tatu nei vai ngal na pe ona fa fonga mai ai le telo teimi ia ono tulanga pe ona ye tatu le nei ia fiafi ia malele fa telu ina proclame sunga I fa fengainga ono ye ni so la to proclame fa tulu ngaida ia la tatu fa fonga fa longo I lava nei musika le nei ia fiafi ia wala va fo ia le longo po ia li o le tatu tulu ia male telo vaenga pe ona fa fonga mai fa tano fa tu le au nga lulu o le nei po ma lo le sifu manuia ma lo fo le nga lulu I am ngaruenga ia pe ona ye le nei ia fiafi la security ma lo fa tano fa tu mo oto ma lo le sifu manuia ma lo fo le nga lulu ma on sai I am ngaruenga pe ona ye matala ia ma fo le sango le mu o fia ngai oto ma ngaruenga o le nei fo ia fiafi ono minuto na tano leiva Ola ufua rosa O te whaatu saina O se tio ata mamora Fia tau atu O so ulangona Leta mafutanga maoia so uma Tatelefia inu Ini pua-puanga Mani mea tinga Sauia oe uatasi ilo ulotoe Fata fea alava ni mea e tutupu mai Leta mafutanga utelefa avai e tuma upea ma o elo au e oi ile favavau Finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao O utuina naunga ile mafutanga Olo si uleo avea maofia fianga Sauia oe uatasi ai lo John Oe uatasi ai lo ulotoe Ole lunga o lo ufa moe mo
tamafutanga utelefa avaivai etumaupea maoeloau ile favava Eso es aroma, le hay más seis y no mano de la en los fondos con su atrás. Tu mamá, si mira y tu mamá. Yo le pongo, digo, ya traigo una profile. De Martina, wala petanga, wala moreo fangayairo moto, de tele ti amo, oata fia sauro. Tu mamma, sio mia e tu maula. Ole como lino, atroio mafo faino. Toe tau fia I le whale pui pui la tau e tolu pe ona tau fia mai whaia pe ona whatanu ina le wha masinonga I le asona na fi. Ia ma tūlanga pe ona I le tangata walaina se tasio alo le atunu ui le atunu o Vietnam. Ia pe ona tau fia fo inisia wali isi to lua ono le wha tupu wina o le wha lave. Ona sora na fi sa wha tau te il wha masinonga le na ia ma tolo po ai se ia aulia ia le vai aso asau ma lo o tau fia pea I le whale pui pui lātou e to tolu ia pe ona a fia I le soli tu la fono. O le mana I o le vaenga le la utilutilo atu ma le whaitau atu ana nei le vaenga lea. Whamele whamatala le whamasino ia talasa.
O le whalavlave le o tupu mai e le mawalalo i ele vai e le whamasinonga. Leanga o le whalavlave o tangata wale nei tangata anu o Samoa i atunu ese. Sa tamu whaila le lo ia o lo tula i mo i latou nei e tolu. Sunga ia whaimatu mua whaimalo. Ia aele mawhai o na maua sea wanoe te tala i latou i tua. O na e whaisio ngaonga o le mata upu. Whanau tere vāngarina. Ia pe a whapena ona maua maini reporti ale ngata foilea. Ia o le wha ngā solo ina o le whamasinonga le nā. Whaisiti leo le whamasinonga mai to tele i latou o lo a fiai. A o nei update na pi o nei i tātou le nei vanga le fiafila watu i lalo wa inga malu le malo i latou i tolu. Ia pe ona wha ngā solo le whamasinonga i le nei fo i vai aso. 5 minute o te ali tu laiva. Yeah, I'm thinking about losing you, feeling the blues if the wind of the world
Nai whawhiwhianga mo tātou le nei whaiwanga la whiawhi no tulai mele tātou teimi leo asfultasi minute o te ale tulai iwa whatalo whatu a la tuolova mua maloro se fumanuia tina ngā wang le ngata whoilea o niso i lātou pe o na mau mele tātou porklame male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo i le nei whaiwanga o le whiawhi o whawela lava le koko Samoa lātou po ile manuru o le nei po o wani ngalo ya tātou e ono tikeri le manuru le ye tātou ia valo ia foi o le manulu foi na mo tātou i le aso a taiao. Nei whawhiwhianga na mo tātou le nei whaiwanga o le awhiawhi.
Ya, mala te tua le radio Samoa se furu lima i tolu amo ina was furu no minute le te ali tu la Eva. Atale se furu na fa butalo le tato por klame. Ma wala vano tala no atu nei tau ainga i se talia i le so. Sa fsilingi ile tulanga le tau le pensini. Ya, matufala tato i tele state of Italia. E iai Melbourne, e iai Sydney, e iai Brisbane, e iai Gold Coast, e iai Perth, e iai i Kane, wa ingi si skeke nga ingi Australia nga kokelo, ya, le iai se peni sini o fea sini, le iai se peni sini o olo na tau se lua tala, olo na winga, morala se kisingi, ka ilo iai nisi vaenga, ai, ele ia ole tau ole peni sini se lua tala, mole taimile nei ungela ngate la lo le lua tala ono fitu tala valus fulu tala ivas fulu alisi o laile i tau ile lua tala fatus tu sala mo tatou le taimile nei yo ka ko di sasa mai lungo le kodukala mangkup ia vai faftaitina ole mo mai le tatou tina le update mai wa tina le o Italia o le la saluta tu pensini o Australia tala tesi ono fitu i Australia so no winga o le tango fie mo tatu i Australia fatu se tu sa mia tatu nei e o le vatasi la le lua tala e over lua kala fa penale iva lima e lua tala toru lua mea fa pena e o le kiso ia lai toru tala masene foi ia manai vanga na pe o ni tatu le nei vanga na fiafi Coast la famaitina tala tesi ono fitu so la lai mana ili tau pensini Australia pe fa pena te sanitary Australia ia matulanga pe ona ia le malanga Australia telo tatu nga i Australia fa nga mo me vanga for your rentals ia fa pena wa masani ona fa nga oile rentals pe ai fa i Australia ia tai tu sa ai lo na isi singo tatu nei ma Australia lo ferwa ia lo no winga te tau na avelo fa mo mo lo sanga le mu ina vanga le na pe fa pe te malanga Australia ile nei fu va yaso ia matulanga pe ona ia ile malulu tele o Australia mo le menga a malulu e makua malulu ai a vivela foi e makua vivela e kele akule me vivela ku ia singi nei lo tatu Samoa va pena fu tatu inei ia mo ia inei sia o se vivela ani usila se tolus fulu pe ia o vivela Australia ni so temi ia fai mea malunga al fast food ia fatu sala i vivela Samoa tolus fulu lus fulu iva tolus fulu fa pena ia ai o foi lana malulu e makua malulu lo no winga mo tatou ia saundi ia tu Australia ia o tulanga na pe ona ia le tau le pensini Australia la manga ia ko pensini Australia ia fa tusa tu le tau le pensini ka ko ngai ma samunda talo fine tangata no watu le ia mo o Samoa fa itete ia le ferwa ia fa pe ngai ke affordable le ka o le pensini alu mana ko sia kama ko ngai fa du pensini ai o ke video show mai ngai 2 minutos te leva. La ulupe walele wa malaga atu ilu ese e peyo se vai ona fa atu sa ailo unei ola so utoe pa ia tu so
Patalo faltato por clamene ya boye. Yang ai mga luengo nei poi manukau. Alo fatu poi smarore nga lue. Ya banato lo te mafu se tembo na fa mai fo fe mga luengo nei fe fe la fe mai lai. Palu ale pai ala koma fa rong longo mai. O ko le fe pik pena. Ya le lek. Kalau sio fango ko di ma fai ka ko pai. Alo fatu mo te mano le nga lue. I know you don't care. I know your perspective has changed. The times we spent together are not the same. It's like I'm dark in your perspective. Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin? That you ignore me? Oh
Elena, onai whaafifianga mo tātou le nei fo i vāanga le fiafiore pese po le original mai a siosi mai puale ngata fo i lea. Ea ole tātou pese pe o nei ili nei vāanga o le fiafi. Ia, ole tātou tautua, alo whatu lau so ia lavena nai vavai. Wow, whea le lalulangi o i mawhau ngā o lavi. Alo whatu so, manuia mano longa le nei po. Atalo fatu fo ima fa manu yatu malo longa lipo ya poloma le vao ya alo fatu malo le fa taile fa tasi mai le nei ya fiafi ya male tautua le radio Samoa se frulima iva tolu amo ya male tanto po kala o musika ka ko ye po le musika ya ai si o mai fo le au fai po kala me fo le talk back e au ka ko ia le popo le balulu nga musika fa sol yo ma fo nga ya la le ia amuia manu felele e pepe se fia ya soma ao itane e aluma tauto ai faunga lupe o levao se ilele maia e te aluma letali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo io umafao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa anoa fai mata limoau ile fa noa na ola e peiole aso au amotu lilo atu aleto e vaia aiona osio fa atauva ua mafuai te vala vala o nave o etu inu mamao ta te vala vala ta fia faia oni a pau elele atu aile tosa sai la upele uavea ile atu lau mai mau fuanga sapaya uale tau oloa inga natu
Te tau mate oi, they say
tupua. Nai whaafianga mo tātou le nei whawanga la fiafi, ia, ma le tautua le Radio Samoa le nei a fiafi ma le tātou porklame do se sfuruoro minute. Na tāna le tula sfuro manato la taulunga to i ma le tātou porklame, a meso le tātou tautua pe o nei le nei wanga la fiafi, mo le atu le whaptai tele ia te otole mafuta mai ma le talieina o le tātou porklame lo maota ma lo lawa. Manuia mano longa le nei po, a meso le lauso le tātou tenu i whia mga luenga le asoa taia, o whele tātou le aso wharaile, ile lofa maranga leo le tua faso ifuia. Of the road we see together, look at us. Of the road we've been through, look at us. Still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, just look at us. Look at you, look at you, still pretty a picture.